Kita channel hari ini aku mau review barang rumah aku dari Jepang dan Bangkok. Yuk, kita pinggirin dulu, nanti kita unboxing, kita kasih tahu aja tuh. Nah, yang pertama ini buat Sariawan. Kita buka ya. Buka aja. Nah, ini apa dah? Serum buat bulu mata. Yang penting. Nah, ini buat penjepit bulu mata biar bulu mata kita nggak panjang-panjang gitu, nggak menor. Udah. Nah, ini buat apa nih? Buat hidung kalau mampet ya, jadi enak nih. Nah, ini ada sunscreen dari Bangkok. Ini dari Korea ya, yang aku udah review. Dan ini dari Jepang. Nah, ini dari Bangkok nih, sunscreen nih. Ini kan ada isinya, kita tinggal semprot, udah kita keluar. Nah, ini ada apa namanya? Ini buat ini biar kita harum. Putih. Itu. Udah aja. Nah, ini buat apa nih? Radang. Ini buat radang. Ini buat lip balm. Nah, sekarang kita buka ini. Kita dari pertama dulu. Cup hijau tambah udah pilih yang mana yang mau dibuka. Ini dia. Kita bukanya dari mana? Dari sini aja kali ya. Kita unboxing di rumah aja. Kalau di sana kita robek. Ini nih. Udah guys. Nih. Tuh, ini buat lip balm, kita buka yuk, coba kita. Oh, buat lip balm nih. Harum sih. Buat lip balm. Nah, ini itu aku udah bisa. Nah, ini buat Sariawan. Sariawan nih. Kita lihat. Oh, ini nih guys. Tuh. Coba kita lihat, ini dari Jepang sama Bangkok. Wah, kita dikasih tahu nih guys. Tuh, surat bacaan Indonesia. Kita dengerin dulu sama-sama ini. Sekarang ini lip balm ya udah. Ini lip balm. Tinggal bulu mata. Kita bulu mata. Nih, ini dia bulu matanya. Gak tahu ini cara yang bagaimana. Oh iya. Ini dia. Sama ini ada lagi sih. Tapi aku udah di depan itu. Kita dapat surat juga nih, besar banget. Sumpah segede banget. Ini dia. Itu balik. Nih. Nah. Ini kita tahu dan bersama.
Ini yang buat hidung mampat. Ini dia, ternyata suratnya kita buka dulu. Ini dia. Nah, ini dia buat mampat. Tada! Nah, ini sekarang kita buka yang buat ini. Kita pegang dulu sampai. Ini dia. Nih, coba kita lihat ya. Wow, lucu ya. Buat mata. Ini buat apa nih? Gadang. Udah dapatnya setengah-setengah, ada lagi banyak nih. Udah. Nih, ini sama aja ya gitu. Sekarang ini kita bukan gadang. Tuh, ada putih tuh. Ini sekarang ini susah banget makanya kita nggak buka. Wah, ini lucu banget sumpah. Segitu dulu video aku. Dadah, ketemu lagi di channel aku buka barang-barang yang blind box. Bye.